Yaraşmanın neeti en ii balıkçıları belli etmää, angıları zakiduşkanın hem udoçkanın yardımınnan balıı tutêr. Bundan kaarä yortulu atmosferayı yaşayannara deyni kurmaa, Tomay Gaydarı gölün boyunda dinnenmesini taa meraklı yapmaa, paylaştılar olayın kurucuları. Очень рад, что мы сегодня представляем площадку Тамая. Pek sevinerim, ani büün olay Tomayda geçer. Bu sölämeer onun için, ki ertesi yıl da hep burada geçirilecek. Hepsi MiG grupanın pay alannarın kararınnan baalı. По всему МИГу. Я очень рад, что этот МИГ получил такое широкое такое название. Очень хороший повод для того, чтобы мы собирались. Bu ii bir yortu, açan var nasıl buluşalım, balık tutalım, dinnenelim, lafa duralım. Наших проблемах и радостей. Gagauz korafları erli iniţiativ grupasının menedjeri Ekaterina Dombrovskaya nışannadı, ani diil boşuna ayırıldı maasuz bu er. Bu göldä plannanêr durmak erlerini, lisapetlerä deyni yolcazları düzmää. Bundan kaarä, bakarak ona, ne kadar bu erlär gözäl, turistik marşrudunu su boyunda hazırlamaa. Мероприятие у нас сегодня в неформальной такой обстановке, в дружественной. Burada eni ideyalar hem eni investiţiyalar peydalanêr. Adêêrım başarıları bizim iniţiativ grupamıza, balıkçılara da başarılı balık tutmasını. Развития нашему МИГу. Рыбакам желаю хорошей, удачной рыбалки. Всем отличного настроения и приятного аппетита. Başarılı balıkçı 2022 yarışmanın pay alannarı Tomay, Gaydarı, Baurçu hem Ferapontyevka küülerin yaşayannarı oldu. Bütünnä 36 balıkçı pay aldı. Kurallara görä, lääzımdı balıkları udoçkaya ya spinninga tutmaa hem zakiduşkaya ya donkaya. Пришли сегодня отметить такой праздник. Ну, правда, поздновато, это было прошлое воскресенье. Geldik yortuyu geçirelim. Saa olsunnar kurucular. Umutlanêrım, ani tutacam bişey. Организаторов этих мероприятий. Отдых, рыбалка для души. Dinnenmäk, balık tutması, pak soluk. Beenerim balık tutmaa. En büük balık 1 kila kadar vardır tuttum. Пойманная вами? Ой, я давно уже не ловил. И всё же? Ну, я не знаю, какая. Ну, до килограмма ловил. Первый раз принимаю участие. Больше двух лет не ловила, но хочется. İlk sıra pay alêrım. 2 yıl şindän sora balık tutmadım. Ama isteerim. Büün kurda hem papşoya tutêrım. Короче, на всё, что можно ловить, попробую словить. Как называется ваше снаряжение? Как называется? Закидушка. Никогда не участвовали, но решили попробовать. Hiç bir dä sıra pay almadım. Kararladım denemää, ileri vardı tuttuk. Иногда часто приезжаем. O vakıt, açan balıkçılar yarışardılar, aşçılar yaşamak punktlardan balık çorbasını yapardılar hem balıı kaurardılar. Будем угощать вас вкусной ухой, гайдарской ухой. Teklif ederiz sizä Aydar küüyün tatlı uhasını, o pek datlı, neçinki Gaydardan. Профессионально сделана, профессионально приготовлена, поэтому она и вкусная. Самый хороший, самый вкусный рыба. En datlı balık karas. Держащий. Давно готовлю. Çoktan aşçılık ederim. Açan balık tutmasına çıkêrız, herbir sıra beni çaarêrlar imää yapmaa. Bendä uha datlı olêr. Ну, как особенность? Особенность в том, что она из Баурчи. Yarışmanın tarayıcılarını dört nominaţiyada belli ettilär. İlk nominaţiya, kim en ilk balıı tutabildi, ikinci, balıkçı, angısı en çok balık udoçkaya tuttu, üçüncü, zakiduşkaya, dördüncü dä en büük tutulmuş balık için. Yarışmanın genel sponsorları Tomay hem Aydar küülerin primariyaları oldular, angıları türlü baaşışları tarayıcılara hazırladılar.